Wyrwij mnie, mój Boże, od moich nieprzyjaciół. Chroń mnie od powstających na mnie. Wyrwij mnie od złoczyńców i od mężów krwawych mnie wybaw, bo oto czyhają na moje życie. Możni przeciw mnie spiskują, a we mnie nie ma zbrodni ani grzechu, o Panie. Bez mojej winy przybiegają i napastują. Obudź się, wyjdź mi na spotkanie i zobacz, bo Ty, Panie, Boże zastępów, jesteś Bogiem Izraela. Przebudź się, by skarcić wszystkie ludy. Nie miej litości dla wszystkich podłych buntowników. Wracają wieczorem, warczą jak psy i krążą po mieście. Oto się chełpią swoimi ustami, na ich wargach obelgi, któż bowiem słyszy? Lecz Ty, o Panie, z nich się śmiejesz, szydzisz ze wszystkich pogan. Będę baczył na Ciebie, mocy moja, bo Ty, o Boże, jesteś moją warownią. W swej łaskawości Bóg wychodzi mi naprzeciw. Bóg sprawia, że mogę patrzeć na klęskę moich wrogów. Wytrać ich, o Boże, niech lud mój nie zapomina. Twoją mocą rozprosz ich i powal, o Panie, nasza tarczo. Grzech na ich ustach to słowo ich warg. Niech spęta ich własna pycha za złorzeczenia i kłamstwa, które rozgłaszają. Wytrać ich w gniewie, wytrać, by już ich nie było, by powiedziano, że Bóg króluje w Jakubie i po krańce ziemi. Wracają wieczorem, warczą jak psy i krążą po mieście. Włóczą się, szukając żeru, skowyczą, gdy się nie nasycą. A ja opiewać będę Twą potęgę i rankiem będę się weselić z Twojej łaskawości, bo stałeś się dla mnie warownią i ucieczką w dniu mego ucisku. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, bo Ty, o Boże, jesteś moją warownią, mój łaskawy Boże.